Gwil, dyma Cpt Smith. Cpt Smith, dyma Gwil. Shwai, boys. Os yna rhywbeth os chi'n licio gael yn y dewisiadau? Unrhyw beth, SFA, dwi'n meddwl. OK. Gewch chi ffindio allan digon buan. OK. Hey. Ooh. Hey, next best thing. Yeah. Gorky Zygotic Mynci. Class. Be di'r tair can? Merched wneud gwallt ei gilydd, Diamonds o Monte Carlo a pentredd wrth y môr. Ma'n dod o'r un ardal, a chi, Hish, Sir Benfro. Sir Benfro? Ni, fe rhaid chi wneud tengedd iawn efo nhw felly, bydd? Ie, dim gadael nhw lawr. Ffurfwyd y Gorky Zygotic Mynci nôl y 1991 gen Eros Childs, Rich James a John Lawrence. Ar ôl arwyddo â label Angst yn 1992, ath y band ymlaen i deithio'r byd a rhyddhau deunydd ag albums arloesol gan gynnwys Bwy Time, Bara Ffyndl a Gorky 5 i enwi dim ond rhai. Dath y band i ben yn 2006, ond hynny mae catalog amrywiol o band dal i ddylanwadu cenedlaethau o artistiaid cyfoes. There's no need to worry. Why is that, Stevie? Tro cyntaf chi glywed y gan yna? Ie. No. Good na gwe. Awesome. Gwych, dydi? Ie. Ti wedi clywed hwnna o blaen, da? O ti'n sôn bod Gorky's yn rhywbeth oeddech chi eisiau glywed? Ie, eisiau can un. Ie? Ie. Waw, rhaid iddyn ni'n darllen dy feddwl, di felly. Da chi am fynd am honno? Dim os yna'n rhywbeth peidio, chdi ffyd i cael y freuddwyd fawr yma'n eithio rhywbeth e. Sa'n siŵr os mae range fi'n good am y ran Cymraeg. Yeah. Ond bydde, I'll try it, I'll just like... Neu fod i'n gwneud signature sgrichian, di? Ie. Ti'n fan o Gorky's beth bynnag? Swn i'n debyg dwi'n licio stwff nhw, dwi'n yn gyfarwydd iawn, ond o'n i'n gyfarwydd o'r gan yma fel mae'n digwydd. Cos mae lot o bobl yng Nghymru, mae furries neu Gorky's yn gallu bod un o'i ffefrynnau nhw, ond elli bod yn haws i chdi fel rhywun sy'n just yn gwerthfawrogi nhw'n hytrach na fan mawr i ymgymryd â can fel hyn. Ella. Dim yn teimlo fydda bod chdi gorfod bod rhy driw i'r gwreiddiol, felly. Yn hollol, ie. Iwan, da chi wedi cael dipyn o amser rwan i chwarae fo'r gan, a mae'n swnio'n egniol iawn. Ie, mae'n eitha manic ar un ran, ond wedyn mae'n fynd really chill ar y ran arall. Ni wedi kind of pwysleisio popeth yn y gan. Felly, be ydy'r cynllun efo'r gan? Ydych chi'n mynd i fod yn rhannu'r geiriau, pwy sy'n canu be ac yn y blaen? Wel, o'n i a Gwil yn meddwl bod Gwil yn mynd i wneud y Saesneg a fi'r Gymraeg, ond ni wedi newid rownd nawr oherwydd amrediad llais fi. Reit, oce. So, a wedyn just fel gweiddi a stwff pryd ma'n... Ie, siwtio Cpt Smith yn iawn, dydy. Mae'r Cpt Smith, dwi'n gweld mor debyg i... I sŵn y gan yna'n benodol. Sŵn y gan, ia, ag o le maen nhw'n dod, ag a sort of y teimlad dwyieithog hefyd. Mae lot o debygrwydd rhwng y ddau band, dwi'n meddwl. Dechrau recordio wan? Ie. Efo'r bit slow na, pan yn mynd 10, oeddech chdi wedi chwarae bach hirach. Ie. Ie. Cool, oce, neud eto ta. 'Cause we ain't got school in the morning, baby. No. Ain't got school in the morning, baby. No. Ain't got school in the morning. Well, you can try, baby. Cry, but what you ever know
Da chi wedi bod mewn stiwdios recordio ac yn y blaen, sut mae profiad o weithio dan bwysau fel hyn yn cymharu? Dwi'n eitha hoffi fe. Dwi'n meddwl mae'n fath o bwyd o'r proses o creu. Oherwydd mae rhaid i chi creu. So sim fel eistedd nôl, moaning. Rhaid i job i wneud mewn ffordd, Ie. Dwi'n hoffi cael job. You have a shout. Yes. Oh, cool. Oh, mae hwnna'n gred. Yes. Yes, Gwil. There's no need to worry. Why is that? Be ydych chi'n neud? Rhoi pitch shifter trwy llais? Ie. So mae'n mynd i wneud, ti'n meddwl, there's no need to worry, John. So siarad a wneud hwnna ar un pryd. Chi'n hapus efo? Ie. Mae fel arfer yn cymryd diwrnod da i recordio can, so mae'n ddiwrnod eitha hir, ond dych chi di fflio drwyddi, do? Chi'n teimlo hynna? Dwi'n meddwl oedd yn help, oedd yna cwpl o'n ni'n sort of nabod y gan eisiau'n barod. Os o'n i gorau dysgu fo o'r ddechrau lle so fo'n bach hirach. Da ni heb newid o lot fawr o'r gwreiddiol. Diolch yn fawr iawn, edrych ymlaen i glywed y gan.